That's what we used to call him when we used to be at work. Wyn because that's all we always used to say. Wyn Hey, mae'n smart ma, Seri. Rhyw fath o man cave garage. Wel, ie. Pwy sy'n byw ar sheds yma gyd? Ti? HSBC. Lle yw ti'n byw yn y tŷ mawr? Ie. Lle mae'r missus? Hi dy'r boss. Dwi'n gwybod hynny. Dyna ni allan, cofio. Seriously now. Seriously. Wedi colli bwysau. Come on. Hei! Yeah, talk to you. Wyneb gyfarwydd. Wyn Cribyn. Be mae Wyn Cribyn yn wneud? Wel, plumber oedd o. Heating engineer, oedd hi'n gweithio yr un amser y fi ar y gas. 40 years yn ôl. Mae'n dipyn bach o co-driver. Mae wedi gwneud rallies efo Dominic Fattaroli a Tony Davies mewn 6R4 a mwy hefyd. Ac mae'n contractor wan. Contractor wneud gwaith ffarm a beilio a pethau. So mae'n lot i weld yma ar y ffarm. Gawn ni weld lle mae Wyn heddiw a be mae wedi bod yn wneud. Cribyn! Yo! Lle wyt ti? Y draw yn un. Hey. Ffor wyt ti? Long time no see, boy. Ti'n iawn? Yndw, dwi'n iawn, boi. Dwi'n all right. Wel, ti'n dal wrthi a fi'n hefyd, ar ôl rhyw 40 years, ynddi? Yn ganol yn ei bendod. Be wyt ti wedi gwneud? Diversio mewn i lot o pethau eraill. Ie, Gen ti tai yn does, gen ti tŵr o tai a gosod tai, ond tractors a peiriannau ffarm a Land Rovers a bethau dyd y peth. A dwi wedi clywed bod yna Ceir ma rwle. Mae yna un wedi fel yna dwi'n gallu weld. Popeth ti'n gweld fan hyn, sy'n ar ander, fel ti'n gweld y holl yn ei bendod fi'n gadw, drach. Ti'n gweld ysdinan. Mae rhywun wedi dweud i fi, pob boiler ti wedi tynnu allan ar y ffarm ar rwle. Mae rhan fwyaf, fatha weithio, mae'n cadw parti af popeth, yfe? Ti'n ffili cael yw ti? Wel, mae'n job i cael ddarn, yndi? Ydi. A ti'n bod, holiday homes y bethau fel yna, di boiler sy'n mynd i wneud dim byd. Bod y metal a'r stil yn rydu, ynddi? Stwff newydd edrych, ddim gystal fel oedd, fe'n ones y ti. Dim ryd, sa'n gweld yna. Be ti'n neud efo'r ffordd tractors ma te? 3,000, 5,000, ti'n cael set ma? Be di hwnna, 3,000? Mae da fi, ni'n cronoidl. A wedi mynd fel bach o hobi mas o control, ti'n all? O'r un beth a ffarmwr, mae'n beth a contractor. Dechreuon ni off, ti'n mynd 30 odd years, yfe. All of a sudden, mae'n tyfu. A ti'n ffili gadael il, mae'n mynd fel hobi. Os ti'n licio neud, beth ti'n neud, yfe? Ond mae'r diddordeb mewn Ceir yn does. Be di hwnna fan i fanna, Mark 2? Mark 2 ar ystawsan car o fewn, a fi wedi stripo fe gyd y gweithio ti. Mae Davies, mae popeth i Davies blynyddoedd nhw am ddim bymrys i nhw, fe. Right. Tos i Davies, ti'n crynoi, fe. So beth sy'n fan i fanna, y ddarnau gyd i'r car? Na, darnau'r 5 GT Turbo Raider Edition car o fewn, So na beth yw hwnna, Renault 5 GT5 Turbo. GT Turbo, ie. A beth sy'n fan i'n Land Rover? Na ti pres fanna wan? Ie, until ni'n rhoi BMW engine yn hwnna, na project 5 litre BMW. Na, 3 litre diesel. Automatic diesel, ie, naid off-road. Wel, na, jyst fi moyn, 3 yn ros bo Land Rover, i fynd ar hewl yn edrych fel la, efe. A pob un y pick-up fancy, efe, cod lan y bwys ti, wel, ti'n mynd i fynd, dwi'n ti. Terry trailer, look out. Wel, i beth sy'n fan hyn, te? Ie. No way. No way. Genuine cosi? Ie, genuine, ie. G-Reg, be di'r mileage o? Sa'n gwybod, sa'n cofio wedi gweithio. Mae fe wedi wneud yn bach, well, it's a pending project, wedwn ni. Didi bod i'r mwn yno? Na, dwi'n wedi bod. Wedi eto ti'n o'r eret, na le mae'r car wedi dod, o bydde ti'n cofio, Phil Gog ni'n galw, e? Phil Gog? Ie, mae fe'n salesman gyda Willie Jones Tractors. Right. So, anyway. Mae hwn yn four-wheel drive? Four-wheel drive model. Four-wheel drive, ie. But it's been there for years. Oh my God, Wyn, mae hwn yn good. It's been there for years, efe. O, ti eisiau gwneud hwnna yn dwyt? O, di, mae'n cael ei wneud, so siwt mae fod. Ond pryd mae pethau gyd mynd i wneud? Wyt ti'n 57 fel fi? Come on, wan, ti eisiau retairio. Stopio gweithio, a trwsio beth sy'n gen ti. Be ddiol sy'n gen ti fan hyn, de? Mae'n un o'r ein a ti allan hefyd. Dwi, 5 o'r mae gyd, il. 5 o'r ein? New Holland T6. Mae T6 a T7s yn ei fe. Ie. Mae Willie Jones yn mewn car i ti. Fi wedi hela plant Willie Jones i gyd i coleg. A mwy na ni, ret. Fi wedi dachau prynu tai iddyn nhw. Yes. New Holland all-loader fan'na. Ie. Be wyt ti'n neud efo hwnna, te? Godi pethau, pa'n y dweud? Ni'n wso fe'n bycrec y bethau. Ni'n load o chip. Mae bai mas plant fi, mae trailer fy'n co ar chip yn do fe, ni'n load o chip yna. Be di hwn? Silage cutter? Ie, wedi bod not used anymore. Pob un wedi mynd self-propelled o fe. Mae doi di fi gael, ond sa'i di gwerthu nhw. A be di hwn? Beiler? Beiler mawr, ie. Beiler gwellt y stro neu be? Ie, gwair a beil sgwar, ie. Sy di moyn prynawn... Roller bech fan'na, li? Roller? Os nag os ti'n byd y ti'n neud i gael, felly lawr erbyn fi glai lan. Lawr i fan hyn a just, wel,
Tynnu boilers at ei gilydd. Ie. Be gwrdd fe. Ewn e drawer gyda weld workshop sydd fi beth i'n potian yn neud... A toi shed dwi eisiau weld. Pa panig o? Ti'n gwyllti gormod am? Fi'n neud... I ni'n neud ysgol Mac 1 fan hyn. Ah, reit. O, da ni weld sawl o rhain dros amser da ni wedi bod yn neud y pethau yma. Ac chwarae teg. Hanes o'r car. Dwi'n wedi weld un sydd wedi cael y wings boltio fewn efo screw sheds. Ie. Temporary. O, future di hwnna, di? Temporary. Wyt ti'n mynd i weld efo, oed? Ie. Be di hanes y car ma? Lle ges di hwnna? O, oli rot yn efo yma? O, sy'n lot yma, se. Drycha faint oedd yn do e. O. So di gweld faint fi wedi tynnu mas o, ie? O, dia. Oh my god, oedd o whole side there. Ach a fi. Ond hwnna dwi'n peth mwy o pwysig, ynddo? Y fynd plet. Be wyt ti'n mynd i wneud efo hwn, te? Oedd y shell o'r car o da fi'n wael, so anyway, ni wedi seid o, bydd ni'n mynd i... Road car, rally car? Road car. Ali mae'r jigle, a spit. Mae'n troi, ali. Llawr newydd. Ie. Cage nhw? Na. Cage nhw. Na. Pa engine fydd hwnna? 16 neu 13? 16. Pwy pushrod? Pushrod. Look out. Pushrod. Ho! Mae ti kit mawr fan hyn, does? Be di rhaid tedders a rakes y bethau? Ie. Tedders a rakes a tractors a... Tractor, dau tractor fan'na, does? Ford fan'na, ie, New Holland. Be di hwnna, de? Weda di beth yw hwnna, yw dryer ysych chi chip o e. Ysych chi chip? Ni wedi converto, ni wedi hen wagen. Di'r wheels ten i be? Odi. Hen wagen oedd, ni wedi codi ddi lan, ni wedi rhoi llawr screens mewn tanni, fan yn y bac yn wthi ar mewn. Ie. So ti'n rhoi'r chip fewn? Mae'r tôn agor ar ram. Right. Ti'n tipo stwff mewn, a mae'n troi wyn. Mae'n fel... A tractor, ti'n troi e... Be mae'n ein corkscrew nhw? Na, mae fel rotors yn Right. Ti'n troi e, ti'n troi fe unwaith bob 2-3 awr, a mae'n sychu fe trwy ddodl. Mae hwnna'n, beth ti'n gael yw tractor? Ni fains a... Efiniad yw e. Efiniad tractor. Boi grapes e berchen, mae problem ar y controlio. Ti'n mynd mewn? Ne, dwi ddim. Ti'n gael ti mewn, dda. Ti'n meddwl aim ddim mynd mewn? O, beth ydy. Sa'n mynd o'r arian, achos ti'n eitha cyn yn dy busnes ni. Di ddim yn mynd i tynnu drosodd fan pan dwi'n mynd fewn. Wel, sa'n gwybod. Dwi eisiau step wan. Sti'n wedi ni. Wel, ti'n mewn. Where's the grapes, boys? Wel, ti'n mynd i sefy'n ein awr yw, mynd i hôl vaseline i gael ti mas. O, sy'n ni'n mynd i cybl mewn hwn drwy dydd, chwaith. No way. Roedd allan i'r job, man. Anything for a bet. Dim arian involved, fydde ti'n awr. Dim falle. New Holland, di hwn, efo? Ie. O, boi. Mae fo'r toes, yn de. Mae rhywun di bod yn brysur yn glanau, yna gyd dwi'n mynd i ddweud. Rhegi llefeith y diw, chwarae teg. Ie, chwarae teg. Gareth Lloyd a Iwan datlan i olchi. Ie, clywed si bod Gareth Lloyd a Iwan di clywed bod ni'n dod, a di dod fyny a glanau bob peth. Chwarae teg. Be di hwn, Morris Thousand? Mogi Thousand, ynddo? Morris Thousand. A mae hwn nawr yn pending car, sa'i moyn hela fe gytre. Sa'i moyn hela fe gytre, rydw? Be wyt ti'n mynd i ddweud? Tyl hwnna fyna. Dyma. Mogi Thousand. Mae'n beautiful, ynddo di? Chwarae teg. Ha? Mae di oed hwn, de? O, fi'n 60s sy'n credu, we. Ie? Neu falle bod y cynni, falle 50s. Be sy'n gen ti fan'na? Tyl hwnna, tyl y cyrtens o ti gael blwyddyn ôl, efe. Ie. Rhoi fe ar y to. Ie. Tynnu fy'n dyn. Ie. Peinto fe. A lacro fe. A dyna be wyt ti di wneud? Ie, hwnna fyna. Ti sydd di wneud hwnna? Na, di fi nath e. Y boi sy'n peinto ar y fi nath hwnna fyna. Lle ges ti hwn, te? Di hwn yn car lleol? Sa di talu amdano fe to. Ha? Sa di talu amdano fe. Na, fi'n trial prynu fe. A sa'n moyn gadael i fynd, a fi lico fe, ydy'r engine Renault 1100 yna fe. Right. A wedyn extra 3 brakes, a roll bar, a... Ti sydd di wneud hwn i gyd? Na fe sydd di wneud hwn. Fe sydd di wneud? 5 speed... So be, di o'n mi sgwerthio na i? Mae fe ma'n gom amdano fe, fe. Faint wyt ti eisiau, faint mae werth te? Wel, be licen ni roi amdano fe yw 6-7 mil, a mae fe eisiau moyn 10 gyda. O, dwi'n meddwl bod o'n werth 10 yn dydi? Wel, sy'n ni'n meddwl ni, mae'n gan neis. Mae'n beautiful. He's gone to town on it. Mae'n di oed o, fe di oed o te?
fi'n credu, mae 58 fi'n credu. 60, 65 o'n i'n mynd i ddweud. Ie, fi'n credu. A 10,000cc o'n nhw, Morris 1000, de? O 1100 yn y rai dythal, yn y thousands dytha, ond mae milion a chwbl i gael, Morris milion i gael. Morris milion. Ie, the best in the country, apparently. Right. Wedi ennill Grand Masters ag y sawl gwaith. Renault Williams Clio. Ie. Be di hanes hwnna hefo ti te? Ochr stori, ti reit? Fi o wraig yn cwrdd gynta, a full of Eastern Promise, reit? Fel un nath i. Bynnau ffarm i ti, bynnau Land Rover i ti, a bynnau Renault Clio Williams i ti, achos Renault Clio 1.2, right? And if you look back at this now, oedd hi'n 22, right? So obviously oedd hi doedd le mancach a fi, a good job, oedd e, a ddim bert fe. Give him anything, fe. So prynes ti Williams with Renault Clio? Well, anyway, prynes e, mas o collection boy yn am y ffwrdd nes i, a ges i gwaith caled i brynu fe gwirth, ond ni di addo car i fi fe. Ti di wneud rhywbeth iddo fo? Fel a dath y car yma, ie. Hei, minifan fech. Minifan Daipen Bank, 700 quid when I bought it. A Peris Garage, mae'r number plate i dod o. Wyt ti di wneud hwnna fyny? Oedd e gyd, from scratch. Dwi wedi clywed am hwn efo rhywun arall, mae rhywun arall yn dau bod chi di wneud. Oedd e wedi dreifo mewn... Ti di wneud hwn fyny blynyddoedd yn ôl? Fe di wneud, oedd wedi tabu ebl neisio. MGB GT V8? Na, dim V8. Dim tip o beth o'n i moyn, ond lices yr car a oedd yn chip. A bynnag sef e. A mynd neis, ti bod? Sut wyt ti'n cael gwybodaeth am y cair yma sy'n dod? Ti'n gweld y fi'n mynd i bob man. A just... Ti'n trefeili, ti'n siarad y bobl beth eto, Dolly Sprint? Dolly Sprint. Overdriver again? Oh my god. Be mae'r engine fel? Good. Achos maen nhw'n hoiad gasket yn mynd. Na, it's good. Mae'n gwr car. Avenger Tiger. Ie. Be sy'n hwn? Holbay neu 1600 Holbay? 1500, pre-crossflow. 1500 Holbay? 1500 Holbay, ie. Ie, crossflow. Ne, pre-crossflow. Standard. Ie. Ali hwn. Ie. Neis yna. Mae hwn yn neis can, di. Pwnes yw'n local. Do, ti'n dweud? A beth sy'n cwrso fan spel, ti'n tre calet. Dalis o taren am hwnna. Faint? Lot o arian? Lot o arian. Dwi'n meddwl bod hwnna werth chydig. Dyn nhw'n eitha re. Enwedig os dyn nhw'n good, ti'n bod? Be mae fel o dan, te? O, good, perfect. O, mae hwnna'n very nice car. Avenger Tiger. Be di hwnna wan, pan y dweud? Mustang di hwnna? Ie, Mustang 67 GT. 67 GT. Heli, ti'n mynd gofod cael Polyn i dal efo ni? Na, ti'n sain o good car, yndi? Exactly. A dim ond springs yn dylaf. Ie. A mae post steering yn hwyl i gyda. So, 5 litre V8. Ie. 289 cubic inch. Ie, be di'r power o hwn, te? O, sy'n bod dim lot yn da. O, nedi? Wel, sy'n bod. Dim yn highly tuned. O, na, sy'n bod. Dim yn sŵn perti, ie. Lawr i ceig a chips, a pob i'n licio sŵn yn nhw. Sy'n dati, fe. O, beautiful, yndi. Mae fan, na gwybwyr. Mae'n dde, yndi? Ti di ail wneud y... Na, di byd, fel un prynes e. Wydeth oedd y stori hwn i ti, a fi a Istwyn Peris Garage. Istwyn Peris Garage, ie. A Dylan Scrap. Ie. Lan i Lemster i Brightwells. O, ie. A si lan i weld Aston Martin DBS. Right. Ond oedd y mor ddiflas, sy'n na, can't go back with this. So, prynes i hwn. Prynes i hwn. Mae'n beth yna, re. Lyfli. Really? Oli, mae'n wyniaeth, re. O, gia. 2 litre gia? 2 litre gia. Serious history, car na. O, serious history. Mae car na, nes i job yn y Bareron, oedd y car yn iste yn y garej os 28 years. Yn y Bareron, gwa. Right. A deudi ba, mae'n real neis car. Sut iawn bod o'n wedi rydu, te? Achos oedd y garej yn cafu ti bil tyd, a oedd wedi cyfro fa cote a blancets, dwi'n. Right. A wedi si, car i thad oedd e, oedd hi'n 75. Right. A car i thad oedd e. Genuine, one owner, gyda bob MOT, 6 MOT mae wedi gael. Yn ystod garej yn 28 years, 12,000 miles genuine. Yes! Yeah. Sunroof a popeth, 2 litre gia. Oedd hwn yn y special, doedd? Ie, prynidl. Gia, fe? Gia. Ie. So, pryd ges di hwn? Ond Davies wedi tabu ebl neisiwr. Ond di? Ond diweddar ti wedi bod yn gwneud cael y car, ond diweddar te? Mae lot o stwff da fi, sbyledd e mawr o fe. Ti'n prynu nhw a... Wel, fi wedi gwerthu rai bethau. O, siw Peris Garage yn licio hwn. Chymryd o'n ti'n bydd yn Capri Freak, yndi? Mae fan Capri Freak. Amser prynes e, wedodd fi wedi prynu'r Capri Gia. Wedodd fi, cyn bod fi'n pwpo mewn yn shed, oedd e fan yn y Twareg. In the door. Dyna ni'n gastarto fe. Oedd e'n season. Oedd, wir. A rhaid ni bach o crios wrth lawr y pots. Ie. A nath mynd? A fe'n ni'n rocan. A pressure washer y dŵr twym mewn i'r rad. Lan trwy bottom hose, mas to top. I twymo'r bloc lan. A nath yr rydd. Yes. A mae'n sy'n ni'n dim ddo. Perfect, fi wso fe. O, ti di wsio fel lot? Do. Fi wedi gwneud lot o carans, mae'n neis i ddreifod. O, carans, ie. Dicio carans. Ie.
O, special. A hwnna Davies blwyddyn mawr. Mae hwnna werth pres mawr. Wedodd fe'n dalus amdano fe. Be di o Luxe? Di o Sierra Cosworth Luxe. Ie. Be di hwnna te? M-Reg. 95. Ha? 94. 95. Special car, yn doedd? Davies, 13 years. O, dda'n good car, yn doedd? O Gwyndaf yn dod o Dre Newydd o Welshpool at I tio yn un o'r ein mewn 90 minutes. Nawn ni ddim daid yn ffaint o milltir oedd o, ond Welshpool roundabout i adre yn un o'r ein 19 minutes. Wel, dys i nôl o dinas, lle mae Gwyndaf. Al Gwyndaf yn mynd i'r gym yn Macron, so pasodd y fe un o'r yna fyna. O'n i'n esgwyd ar y stwsan, Mach 6, Mach 5, thing fe. Pasodd e... Fel ydych chi'n sefyll yn... Licen i'n gweud bod fi wedi weld yn mynd i bog i gweithio ti a serious. O, mae'n good car, yn doedd. Bechod, ni, bechod. Ti di cael tolc yn y blincyn... Fel a oedd e'n brynes i? Na, ddo. Be di hanes y car? Lle mae'n dod o de? Prynes i gyda boi lan yn Liverpool rhywle. A nôl prynu, 8,000 oedd y car. Yes. Ie. A faint o'n nhw newydd? O'n nhw 25? O, buodd i newid i fi, 25 and a half. Na fo. Ie. BMW E36 M3. E36 di hwnna, E35 di hwnna. E30 hwnna. Mae hwnna'n genuine M3, di. So be di hwn te? 3 litre straight 6. 3.2 straight 6. 3.2 straight 6. 3 litre straight 6. 2.3. 2.3? 4 cylinder. Ah, right, 4 cylinder. So mae hwnna fel beth sy'n gen West Wales Rally Spares, di? Ie, na'r car. Rally car. Mae hwn yn rhywbeth newydd cyn. Un step ar ôl ni. Ah, right, okay. Mae'n arall i fi, mae'n dweud... Fyswn i'n well i fi, gyrru hwnna, siwr. Mae hwnna'n left hooker, ynddi? Odi mae e, ond nhw'n gyd left hookers. Ond o wir? Ond mae hwn yn garej, o hwnna, the real advanced, yn 1995, mae gath hwnna i fildo, o hwnna'n real advanced car. Chos oedd e'n 330 hours, 6B box, slip, a llwyth o torque, a brakes mawr, a tyres mawr, good car. Good car. Good car. Beth am hwnna te? 4 cylinder, faint o... 4 cylinder, 220 hours. 220. Ond ti'n gweld, na gyd oedd y thing yn byti hwnna fyna, oedd Patrick Sneyers yn y Manx, fe. That was it, fe. That was it. A ti'n neud e... Mae Gareth, o'n i'n siarad o Gareth amdano y car, diolch yn mynd i quite cydio yn y car yn dechrau, neu di? Wel, fi'n ystyrig y week yn ysta. Oes? Yn lle, yn Werddon? Oxford, ie. Oh, well done. Beth sy'n mas yn neud Coc 20. Yn y BM? Yn y BM. Oh, right, brilliant. Coc 20 efo pwy? Ian yr M3. Oh, Ian, ie, gyda mwyn, does. Geith o, ffyr a damwain, do'n damwain, ddeg flywheel off, do? Fewn i'r car, do? Do, engine i gyd ar ewn. Do, racs, no. Mae'n real big one. Ie. Fe ar Eilan James, 2 veteran, dod. A wedyn... Mae'r boys allan yn Barbados yn iwsio rhain. Orin. O, maen nhw'n sowndio da. Neud yr engines. Nuts, mate. Brett Wetson. Brett Welson, o beth. O, mae'r car yn sowndio da. A'r boi sy'n gyda Mats, mae'r boi sy'n Holland, Mats yn neud yr M3s. Mae'r engine builder sydd y fe. Big into the 6 cylinders. Yr engine yr M5, 96 onwards, bydd bynnag oedd e. Rhyn peth a hwnna, ond mae'r 6 cylinder. Hwnna'n serious thing. A gys i dweud 3 motorbike bech fanna? Motorbike Colin yw'r Suzuki, a fi sy'n ar 750 sy'n canol, a mae'r Honda Melody, y history hwnna yw, yn shed yn Aberero, right? Genuine 200 miles. Yes. Oedd mewn dan yn ei bendol, oedd y nas King Christian, oedd y nas 25-30 years. A boi mrwng glai tai, oedd y fi gael lle glai, oedd y cynnig arian am y moped. A mae fo'r engine y Lotus fanna? Engine y Lotus fanna, ie. Yr Sunbeam? Ie. Wel. Dwi wedi cael sioc, ynddi. Chwarae teg. A dwi yn hapus bod Gareth Lloyd wedi bod rownd i glanhau nhw, achos os o'n nhw fel y Sierra Cosworth yn fanna, fyswn ni'n siom, ynddi. Ond fi'n wso nhw, ti'n Ti eisiau rhoi sheets dros nhw'n does? Fi'n rhoi plastig dros ben popeth, yma. Oes. Chwarae teg. Favourite? O, hwnna. O BM? Dyn nhw gyd ar y ffordd efo ti? Ar un, popeth. Taxed a ready to go. Ti'n MOT ar lot o beth yma? Na, mae hwnna heb MOT nawr, obviously hwnco heb MOT. Mae'r Avenger heb MOT, mae'r Sprint heb MOT, mae'r minivan a'r MG dim MOT. Sa'n MOT ar y Cosworth, te? O, sa'n MOT ar tax hwnna, fi'n wso fe. Ond sa'n wso hwnna, achos mae gomor o value ddo fe. Wedi, sa'n ti'n lega tywyd neis i wso fe. A mae hwnna werth pres, yndi? Mae'n wneud 75, yno. 75, siwr, yndi. Mae'n siwr o fod. Sa'n ni'n meddwl? Ond ti wedi cael hwnna, mwyn yn llall. Wedyn ydi hanes y car na, wredd. Wyt ti'n gallu waed y gwaniaeth rhwng y coch yn dwyt? Mae hwnna wedi ffeidio tymech, mwyn di. Ond twyd, na pwy y berchen hwnna fan awr. Ond i'n weld Gwendraeth Motor Club ar efo. Ie, na ti, ie. A wedodd y boeth o fi, yn son i'n rali o'r et. Troiodd y ti fi, wedodd e, sgwl ma, wedodd e.
dwi wedi sgudo mwy eisiau nôl na wyt ti wedi drifo eisiau ymlaen. Martin Henry. O, Martin Henry lawr south Pirelli tyres yn te. Dwi'n Martin Henry, ystod y mel. Ie, na fo. Ystod y mel, Martin Henry. Ie, wel, oedd o'n gweithio efo beth ti'n gael o'n di. Rhywbeth o transport manager. Ie, rhywbeth efo Pirelli yn doedd. O, sy'n gwybod ti ni? Ie, dwi'n Beth ti'n gwybod, mae'n canu'n cor o bydde. Martin Henry. Efo fo oedd y car. Da fe oedd y car. A brynes i'r car, yn dod i fi am 7,000 anner. Yes. Pryd? 15 years. 15 years. O, ti'n good investment hyn, di? Wel, o'n i'n neud yr investment i weithio, ti'n fawr gwerthu, wyt ti? Chos ti wedi gwntio popeth i gyd, beth fi wedi dalu am beth sydd da fi, o ti'n brynes i'r Lotus na gyda garej Elfyn. Ie. Fi'n siŵr, mae beth 2,000 oedd i prynu. O ti'n fel ma fe heddi mewn 10, o ne? Yndi, mae nhw wedi mynd fyny fel la. Mae popeth wedi mynd. A dyn nhw'n bita am byd, nag den? Na, dim byd. Dim byd. O, mae'n ffantastig, chwarae teg. Dwi'n mynd i weld collection mor wahanol. Un peth sydd ddim yma, lle mae rali car? A sy'n mynd da fi. Ti wedi werthio do? Oedd y Mark 2 ydi? Werthus y Mark 2 dythau Gareth Lloyd. Right. So, da chi'n mynd gallu mynd allan i wneud rali, so ti jyst yn mynd allan am sbyn ar di sil. A fi'n eistedd y bobl nawr, fe. Mae'n jyst rhywbeth, ti'n cwrdd efo, de. Ti'n mynd i cwrdd efo, ti'n fod troi lan a ti'n fod siarad bach i cachu a neud bach efo, ti'n ysgol dwy bit efo. Nethon ni championship dy gilydd yn 2003. Nethon ni Get Connected. Get Connected na. Amser diwedd y championship, so wedys ti iddo fi, well, you have to give something back now, Cribyn, efo. Achos ti wedi cael y run. Achos o gwell fi ddim wedi cael y runs, oedd e. Ond lwc bod fi wedi siarad bach o bullshit a wedyn ti'n cyrraedd y job, oedd e. A eistedd lot o boes cloi. Do. A oedd e'n gwrdd, oedd e. So ti'n rhoi rhywbeth nôl, so fi'n mynd gyda rai o boes, ond ti'n dangos rai o boes, beth sy'n ti'n navigator, sy'n ti'n reid o notes, dim bod fi'n lle special anyway. Mae rai efo go, oedd e. Ti'n jyst yn ffyrir rhywbeth nôl, oedd e, mae rhywbeth o bopeth. Fel ti'n gweud, ti wedi gwneud rali o di-ddiwedd, a wedyn ti'n dod i wneud beth fel un nawr, o fe? Wel, ie. Ond mae pobl yn licio weld, fydd pobl yn dwlu ar y cair yma, ynddo? A meddwl, ti'n bo, Wyn Cribyn efo reina, fydd pobl yn gallu deall, ynddo? Ond chwarae teg, ti di... Mae history pob peth os eto. Ie, mae hanes efo. Dolomite Sprint, Annie ti ddyn di yn Cribyn, oedd un deu higel, ti'n fe? Achos prynu, amser y Dolomite Sprint mas gynta, oedd y car cynta y mas o factory standard alloy wheels, 127 horsepower standard. Think about it, 72 amser ddyn nhw mas. A wedyn Avenger Tiger wedyn fe, oedd yn rhywbeth rhywbeth, 107 horse, a pob un yn prynu aros 95 horse. Oedd yn rhywbeth waniaeth, oedd e. A ti'n meddwl, Edgar Llath yn Llanber, oedd 10 egel, fi'n cofio mewn pushbake. Sefyll yn bus shelter Cribyn, a oedd Edgar yn visit o Doris Brytlan yn Cribyn, a Tiger ddegel. A Tiger. Waw, fe rhaid ni gael un i fe. A fi wedi brynu fe, dim ond achos, beth ti'n cofio? Ie. Oedd y Mustang. Cofio'n rhaid e. Ond fel Capri da fi, fel Capri GPS da fi, warthus i 2 dot, fe 2 dot y ralio fe. So na le oedd y Capri nhw, wel, bydd un o'r ein da fi newydd. A wedyn... O, ti'n gofio werthio? Wel, werthus amser prynes i ti, fe. Ti'n dechrau mas, nôl yn y 90s. So, pethau dod nôl wan, i talu ti nôl, dyn? Ti'n pigo fel landi bydd Ti eisiau slofi lawr wan? Mae rhaid i ti slofi lawr. A jyst cael tymach o'i amser, mwynhau rhain, mwynhau beth sy'n gynti, achos mae'r gymryd o bobl yn mynd mor flat out, bang. Ie, I know, ond slow o lawr, ti'n felly mae bang fi, di fe. Dwi yn trio slofi lawr, ond mae'n anodd, yndi. Ti'n pam ti'n cael dorno gwael, dweud? A fi'n gweud fan hyn, dwi'n wir, ti'n cael dorno gwael, ond fi'n cael lot o rhywun gwael. Ti'n mynd trwy, a sy'n ti wedi benni beth ti'n mynd benni, a ti'n cael hastla. Ti'n meddwl ti'n par o boilers, rhywbeth ddim, ti'n meddwl electrician y wir, rhywbeth wrong, whatever, ti'n meddwl beth. Anyway, fi'n mynd fan hyn, mi'n cydio'r stôl yn mistef fynd, fi'n gweud, oce, so bad. Brilliant. Hei, diolch boi, thank you very much. Diolch ti. Brilliant.